vecina. ¿Qué tal? Muy bien. Loli, ¿cómo estás? Buenas. Hola. ¿Me hace una foto? Es un video. Ah, vale. ¿Qué tal, Erika? Bueno, ¿cómo está siendo esta primera fiesta gay de los Artes de la Vela? Orgullo. Muy bien, muy bien. Muy animada, muy emocionada. Sí, ahora empieza la actuación de la drag queen A las 7. a las 7. Vale, luego desfilamos. Luego de Bueno, ¿qué tal, señoras? Buenas tardes. Buenas. ¿Qué estáis haciendo? Una pancarta, Del desfile. la pancarta del orgullo. Del desfile. ¿Lleváis mucho tiempo a pintando? La cosa y media. ¿Te has puesto una corona también? Hombre, que me la he dicho yo para que lo hago así. La homosexualidad existe entre especies. La homofobia en una sucia mente. Saca tu bandera, di lo que piensas, haz lo que quieras. Tenemos derecho a una vida sin etiquetas. Baila, baila, quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando va. Ahora sí. Que ojalá esto siga año tras año y hagamos unos palomos de Boyovera. Dicen que el amor siempre gana, pero a veces a aquellos que aman también se les juzga. Venimos de una sociedad donde se nos impone cómo hay que vestir, dónde está y dónde deja de estar la feminidad o masculinidad, la sensibilidad que podemos o no mostrar en público y a quién podemos o no amar. Boyera, marica, es hombre o mujer, no juegues a fútbol porque te llamarán marimacho y tú pequeño no juegues con muñecas. Tienes plumas, tienes pinta de... Da miedo pensar que hace tan solo 30 años la homosexualidad estaba considerada una enfermedad mental. Da miedo que la Organización Mundial de la Salud, aquella que promociona hábitos saludables, nos consideraba enfermos. Da miedo pensar que en algunos países no podemos dar la mano a nuestra pareja o besarnos. Da miedo que haya leyes que penen el amor. Pero ¿sabéis lo que más miedo da? Que nuestros hijos crezcan sin la libertad suficiente para que amen sin fronteras. Enseñemos a los niños que hay familias de dos mamás, dos papás y que no solo la familia convencional es lo normal. Nacemos sin odio, no ayudemos a fomentarlo. Por todos los gays, lesbianas, bisexuales, aquellas minorías partes del colectivo, las personas trans, los que tienen la valentía y coraje de expresarse cómo se sienten, aquellas que sienten miradas en baños públicos, que no se les reconoce en su propio DNI y que aún así les siguen llamando por su anterior nombre. El orgullo siempre será transfeminista. Allí donde haya diversidad de pensamiento, donde haya libertad de expresión, donde haya amor libre, allí quiero vivir. Y si es en la Vera, siempre mejor. Gracias a todos los que hoy y siempre apoyáis esto, aunque no os toque en primera persona. Porque a veces no es cuestión de unos u otros, estamos en el mismo barco, sin vosotros no haríamos nada. Y precisamente por esto, mil gracias por el apoyo a algo que pensábamos realizar como una fiesta de cumpleaños. Desde aquí dar las gracias a Erika y Lola por no tacharnos de loca por proponer una auténtica locura. A Abraham por los patrocinadores, a David Baldo por la música y la paciencia. Y lo vais a hacer genial, chicas. A Carlos por darnos voz y equipo y sobre todo a Marta, que ha sido la cabecilla y la que ha vivido los agobios y el se nos está yendo de las manos. Hagamos de la libertad una bandera y del amor una norma. Gracias siempre, los Arete puedo, es una puta locura. ¡Viva Boyovera!